Ntɛaqab da kifkum d ijj n tɣimit nneḍni, yeɛni amux, yeɛni ntqarrab, raḥ ntqarrab ad nkemmel taɣimit-nneɣ, waxxa wa nesɣi ci d inebjiwen-nneɣ, nessiwer, niɣ nhar tḥajit n wass n nhar-a, tḥajit n temɣart, yeɛni tḥajit n wass n nhar-a, nessiwer di tḥajit, yeɛni Tibratin n Marzuq i d-iɛeddan, niɣ amusalsal i d-iɛeddan x lqanat n Ttamina kur tameddit, nhar-a nessiwer, nḥawel ma amkan ad nessiweḍ ijj n ṣṣura i aytmatneɣ i iṭṭafaren lmusalsal-nni, niɣ i aytmatneɣ i t-itbaɛen, wa nhar-a negga dakinneɣ inebjiwen, yeɛni i yeǧǧan netni ɛicen lwaqiɛ n lmusalsal-nni, netni i yeǧǧan labṭal n lmusalsal-nni. Amux tufim akinneɣ tawmat Muḥemmed Bumezgun, netta i yeǧǧan yuri ssinaryu, d wečma-tneɣ Ikram Lḥijazi, nettat i yeɛyan ddawr n Mina di lmusalsal, yeɛni bac ad tessiwer nettat tabrat-ines, wa bac, yeɛni, ad nẓer manaya, nḥawel ma amkan ad nec iseqsan s win nra nqas-asen i aytmatneɣ, yeɛni mara ɣakum ci useqsi, ad aneɣ-t-id-tucem, niɣ ɛad azum ad tessnem ci mana ktar x musalsal Tibratin n Marzuq, necni aqa-neɣ kikum danitin, yeɛni awḍem maneɣ-d rraqem n lebda n Uccen Radio, niɣ aqa-neɣ di lmubacir iɛeddan ruxa di ṣṣefḥa n Uccen Radio x Facebook. Wečma-tneɣ Iman. Iman yemken iraḥ-as rriẓu, ad nẓer. Naɛam. Aqi wečma Xalifa, ɣir itbluka cwayt ttilifun, xmi s-ɣ silence, tga ma ilaq. Nɛeqqeb cwayt ɣa Ikram, walakin qbel akinneɣ tawmat Jamal Yuba, netta ixs ad yesseqsa, niɣ ɣas ca useqsi i inebjiwen i kidneɣ. Tawmat Jamal, ntraḥḥab zik. Azul, azul wečma Iman, azul Uccen Radio. Azul marra rwacun-nnes, azul marra ugḍfan Uccen Radio. Azul d ameqqran i inebjiwen-nneɣ n wass-a, tawmat Muḥemmed Bumezgun, tawmat d wečma-tneɣ Ikram Ḥijazi. Amezwaru, beɛda d amezwaru ad asen-iniɣ, ssitimeɣ mi surafeɣ ɣer zdat di ssinima tarifit. Ssitimeɣ ad tsuyɛem cwiṭ ɣer zdat ɛad. Mamec ma iga lḥal, lmuhim, tawmat Bumezgun beɛda, neqqar-as, lmuhim, tmettal ssinima n Arif, lmuhim, tessurufeḍ, u nessitim ad tawḍeḍ, nessitim ad tarreḍ taynit i imukras i ɣaneɣ irifiyen, imukras i yeǧǧan mɣan x imukras-a imeẓyanen. Nec ɣari ca iseqsan d imeẓyanen waha, azu xas nwec i tawmat Muḥemmed, u ssitimeɣ ad xaf-id-yarr. Yemken mamec ntwara neccin, srečča mi qqaren Tibratin n Marzuq, ntwara iseččen ɣa waṭas n imxumbar n Arif, waxxa din imxumbar da tessawar x rɛahd n tebratin, tessawar x yinat, neccin nessen aṭas n yinat yuqɛen di tebratin-nni, aṭas n tubbar kenti daysent yuqɛen, aṭas n iwdan wa sen-tewwiḍ bu tebrat-nsen, aṭas n iwdan wa sen-tewwiḍ bu rmanḍa-nsen, wa aqa xak-idwem, maca xa yeɛda xas rḥar, tsemma x manay-nni, wa ɣax min das ɣa negg, lianna mrid yusa ca n yijjen di lweqt-nni bac xas itsiwer. Nec min xseɣ ad as-iniɣ, aseqsi-inu xseɣ ad as-iniɣ i tawmat Muḥemmed, nfarrej di srečč n Meɣriḍu, nufa, umi ɣa nkemmel s kurci, nufa jar bda dini ijjen issawar taɛrabt, iqqar-asen-d yinni iwdan iṣebḥanen, iṣxanin neccin n srečč-nni, immar-asen-d abrid, immar-asen-d yinat, iqqar-as ha min ɣa teggem, ha min ɣa teggem, ittcejjaɛ-iten, armi d nitni, netta i ten-issawḍen ɣer yixef ufiru. Umi ɣa tkemmel srečč s kurci, u d aɣ-d-ibanen, iban-aɣ-d wenni issawaren amni taɛrabt, d wenni yeǧǧan, as-nini neccin d lbaṭal, niɣ as-nini neccin d wenni yeǧǧan d yinat amek i s-qqaren, d barinti n srečč, lianna d netta i yessiwḍen, netta i tsemma i yeṭṭfen taɣennant, ma bnadem-nni issawar taɛrabt. Ruxa, di srečč tanitin, ntwara annahu dini Marzuq, kur twara itegg amseqsi ag ijj n tnebḍat, niɣ ag ijj n lqaḍiyya, tessawar akis s taɛrabt. Ameggaru-nnes, igga-asen muḥarabat l-ummiyya i temɣarin n ǧǧa, ibada-asen s alif lba, s taɛrabt. Xseɣ ad as-iniɣ i tawmat Muḥemmed, wac taɛrabt-a, labudda a xax tiri neccin, tsemma a xax tiri, tsemma s bessif. Mayemmi wa ntfekka, Waxxa muḥarabat lummiya-nni tiri s tmaziɣt, waxxa tanebḍat-nni, d wa d aseqsi-inu. Mayemmi labudda taɛrabt-nni akk tɣa-nex neccin dini, mayemmi rebda, cmi ntaweḍ ɣa ca ḥaja temɣa, ixeṣṣa ad tiri s taɛrabt? U ssitimex wa temzi tawmat Muḥemmed, ssitimex wa temzi marra tawmat i dax itṣennaṭen, d wa d aseqsi-inu. Xqadac tawmat Ǧamal, u Si Muḥemmed i ɣa ijawben x useqsi-ya. Xqadac i tawmat Ǧamal, neqqar-as ɛafak, ṣeḥḥit x iseqsan-ayina. Rxu neccin din ixeṣṣ nfarq jar tnayn tmeslayin. Jar min nexs a negg, yeɛni, apud a c-d-ggeɣ, a c-cemzeɣ may texsed cekk, a c-d-ggeɣ lqaḍiya s tmaziɣt, ad negg nɛam a sidi, matalan, wenni yesɣaren meḥw lummiya s tmaziɣt, ad neɣ-yeɛjeb lḥal, lakin qa wa ǧi bu d tidet. Qa necc ggiɣ manaya bac ad stafezzeɣ zzay-s, bac ad tegged ssu'al, aseqsi-ya cekk. Li'anna neccin di Lmeɣrib, wi tuɣa itazzren, wi tuɣa ijemmɛen lmeɛlumat, wi tuɣa, hiya tinat Kenza d Masin. Walakin wi isin ccuhra ɣa umgara, wenni isawaren taɛrabt. Wa, manaya yeqsed. Manaya ɣa-neɣ di lwaqiɛ. Manaya yeǧǧan. Tidet tawmat Ǧamal u tawmat Buzgu, yeɛni ljawab. Di tamaninat, tuɣa ɣa-neɣ. Tuɣa yeɛrif wa zemmar ad tẓar di lmes'uliya, mani tɣa tafed lqaḍiɛa senj. Wa tẓar di lidara kames'ul. Ḥetta lmudir lǧihawi n lbarid qa d aɛrabi. Sawal taɛrabt. Tidet. Tidet, u manaya isbeyyan-aɣ-d tasayṭa i xax ggin iɣarbiyen, yeɛni, xeṣṣ a nini belli annahu neccin rebda tuɣa-neɣ tuɣa meqṣiyin. Rebda meqṣiyin. Ixeṣṣ ad neccin, ixeṣṣ wa ǧan amec d ac-nniɣ itsemma, ad nesbeyyen min nɛezzu neccin wa, ha menni wa. La, lɛaks, ixeṣṣ ad nesbeyyen min tuɣa yeǧǧan bac ad nefḍeḥ belli annahu neccin tuɣa meqṣiyin deg waṭas n leḥwayeǧ. Tidet. Tidet, tawmat Muḥemmed, tawmat Ǧamal, ɣa-k ca useqsi nneɣni? Aseqsi nneɣni, xas ini tawmat Muḥemmed, mayemmi tixḍar d rbucta? Deg yinat tsemma, deg yinat ijj n bnadem ad yiri, ad nini neccin ad yiri iɣra di ddcar-nni bac ad ten-isweggeḍ. Mayemmi tixḍar d rbucta nican, u neccin illa di tamaninat, jwa din buc n ddcar di Arrif, dayes rbucta, nix dayes Ssaɛi Lbarid, nix, waxxa di village n Arrif, jwa dayes nca, u nessen waxxa d lqanun n Lmeɣrib ɣas d Ṛebbi merra wa ǧi 12000 nasama, wa zemma ad as-fcen lbarid, walakin texḍar tamrabeḍt, ddcar-nni n temrabeḍt, dayes lbarid, ɛad mamec igga lbarid, ɛad dayes lmudir n lbarid, u dayes rbucta, igga ifarq tibratin s umutu, xad amutu-nni yella ucin-asen-t Ṛebbi di Lmeɣrib, yella ucin-asen-t Ṛebbi deg 2012, ma mermi sen-ggin imuṭwan-nni ifakturen. Ṛebbi ǧa ifarq-iten lemqeddem. Xas ini, maɣef ixḍar ad yiri can, ad yiri ḥenǧi-nni ruxa Marzuq, ad yiri can ccexṣiyya nneɣni. Yemken d mmi-s ufeǧǧaḥ, iɣra, ikemmel tɣuri-nnes, aqt yeɛṭi ḥakka yetsen din uci iɛezzu-ten iɛder. Nix, lmuhim, aṭas n yinat. Mayemmi labudda ad yiri d rbucta? Waxxa. Rxu ma ḥna tɛerri ijj n ssinaryu, beɛda awwalan, surtout rxu neccin negg ijj n ssinaryu, rxu nexdem x ijj n ssinaryu n lxayal. Wa ǧi bu ssinaryu n documentaire itsemma bac watha'iqi, nwetteq ic n leḥwayeǧ tuɣa weqɛent nican 100%. Negga lxayal, negga lqiṣaṣ, tiḥuǧa, qqim 90% min daysen d lxayal, walakin mawaḍiɛ tuɣa ǧǧant. Waxxa. Rxu negga tibratin, c'est un message. Ntuɣa nessawar nsiwel ndexxel les messages. Les messages tibratin-a, awwalan, ad nixḍar, yeɛni, lfaktur ɛla asas bac ad aneɣ-ixdem lbina ddrami n lmusalsal. Ad gg ijj ufeǧǧaḥ, mmi-s ufeǧǧaḥ yeɣra, wa ɣas tiri bu lɛalaqat aṭas am cna ijj n facteur. Facteur iṭṭalaɛ x lasrar, netta ikmer s tebratin. Facteur, yeɛni, xmi nessawar facteur, nessawar ɛawed x ijj n bnadem, yus-d, yeɛni, yeɣra, yus-d ɛla asas, qal nessawar x ijj n lbaṭal, yus-d baṭal ijabi, yus-d ɛla asas ad iḥareb lfasad, ad incer lwaɛi. Lwaɛi lɛilmi, lwaɛi ljemɛawi, lwaɛi ttaqafi, yeɛni, yesɣar. Idan, ijabi wanitati. Donc, kan bil-imkan ad tg lmuɛellim nican, walakin neccin, necc wa ggiɣ bu lmuɛellim, necc ggiɣ ddcar-nni wa isemzid qaɛ. Zzays wagi xak d-iniɣ s lmuɛellem. Lmedrasa. Lmedrasa. Zzays wagi xak d-iniɣ. Voilà. Donc, kina timesrayin itsemma le facteur ad nexdem تطور الأحداث, ad nexdem العلاقات الشخصيات. Aqc mayemmi t-nexdem, u zaydun, ɛawed lḥajet tanita شخصية, necc imiɣ di rkeb dani, tuɣa facteur, tuɣa, min mec t-ggiɣ din lbarida-nni, mni tuɣa din facteur, tuɣa s lmudir-nnes. Belfiɛl. Di dar lkebdani. Dar lkebdani. Belfiɛl min tennid, facteur wa igga ca ɣer d ccɣer. Ṣaḥiḥ. Tuɣa iticir mqeddem, mqeddem issakwaḍ i winat. Oui. Tanita tuɣ tǧa. Tidet, tawmat Jamal, tqadac s waṭas x iseqsan-nnec, tqadac rami da neɣ traɣid, ḥuma tukced iseqsan, tqadac x taynit-nnec i tarid, ra d cek i tmaziɣt, d Arif, tqadac s waṭas a tawmat Jamal. Tqadac tawmat Muḥemmed, u qqaɣ as i tawmat Muḥemmed, nessitim ad yiri umerqi-nneɣ tiwecca di tfarsit, u semḥet-ayi ad staɣellex yinat ad iniɣ, ad ggeɣ ijj usussen deg yinat imeslan neɣ itesran. Belli qa tiwecca tawmat Muḥemmed Bumezgu ɣas ijj n ddwa di tfarsit, akked tesmunt n Ɛrinas, ad yas ad igg ijj n ddwa, mamec teggen, mamec tremmaden ad arin ssinaryu, u wenni izemmaren, wenni yudsen ɣer tfarsit, mara izemmar ad yaḥ, ataf ad yaḥ akis iḥḍar. U necc ad ggeɣ tizemmar-inu. U tqadaw marra, nessitim. Ncallah, ncallah, nessitim marra yenni izemmaren, ɣasen tizemmar ad ḥḍaren ma ɣalla. Tqadac tawmat Jamal. Tawmat Muḥemmed Buzeggu, qqim akid-neɣ ɛad aqa-x akid-c, ncallah. Ad naḥ ɣer učma Ikram, akid nejji-t traja aṭas akid-neɣ, maca nqarra ṣṣber akid-neɣ waha. Aseqsi d as ɣa yuc-ax učma-tneɣ Ikram, ama mec i neẓra di lmusalsel, dayes aṭas d yirsawen, waxxa ires n Arif kurci. Dayes rubbama itemsaman, dayes iqerɛiyen, nettat tawa-yaɣ-tt. Wac wa tifca ijjen ṣṣuɛuba cwayt, yeɛni di rfhamet mara d mara, rebɛaḍ n yiwaren, i wa yeǧǧin ca di ayt Wayeɣar u belxuṣuṣ ssinaryu yura s ijjen yires wa ǧi wa d Wayeɣar. X umezgaru, ṣṣaraḥa, ulac lmuckil, ḥit matalan, din rebɛaḍ lmusṭalaḥat i yeǧǧan ur ten-fhimeɣ ci, qesḥen xay, ira qesḥen ra x nnuṭq-inu, ira bezzaf u zemmeɣ, ira tbenniɣ ijjen lfikra annahu ad qqimeɣ s tjiret, ad qqimeɣ amec ɣer matalan, suɣir xay, bezzez xay, ira tɣimiɣ s tjiret qqaɣ suɣir xay, suɣir xay, suɣir xay, qqenti bezzez xay, suɣir xay, qqenti bezzez xay, tɣimiɣ am s tjiret, xuma ad teqqim gi leɛqel-inu. Ira teggeɣ système-nni ibtida'i, tprépariɣ ijjen lḥajet. Ira tprépariɣ. Ɛawed rhad, rhad, ira awar, u zemmeɣ ad iniɣ rhad, ira qqaɣ-as rhad, qqenti wawar, rhad, rhad, tɣimiɣ ammen. Yeɛni, d wani-t i lmuckil i ufiɣ. Ama بالنسبة i llehja, din bezzaf tfehmeɣ, ḥit amux ɣari yemma zi tfasit, ɣari ḥenna taqerɛit, necc laṣel-inu d tutuzi, tferqeɣ gi Lḥusima, yeɛni ɣaneɣ ma ca Allah, ijjen nnuɛ n lqabailiya gi taddart-nneɣ, yeɛni tfehmeɣ, zeɛma. Ɣir din lmusṭalaḥat, yeɛni, ca qesḥen xafi, maca lḥemdullah. D manaya twariɣ waxxa din lferq jar awar temsaman d awar aqerɛi, maca yettemcabah cwayt, walakin jar awar aqerɛi d awar Wayeɣar yemsebḍa aṭas, ra di nnuṭq, ra rebɛaḍ n yiwaren. Ṣaraḥa, ra necc x umezwaru, ǧi wa tfhimeɣ ca awar aqerɛi, yeɛni ṣaraḥa, armi ɣari tawa učma, temrec učma ɣa iqerɛiyen, aṭas n yiwaren qqaren-iten, qqareɣ-as, da yeswuri, mumi teqqan ad seqsiɣ gma-s, nna wi teqqan. Iteqsiḥ xafi aṭas, ḥuma ad fehmeɣ. Zi manaya d amucix aseqsi-ya. Aseqsi wis tnayen, niɣ aseqsi nniɣ učma Ikram, aruḍ i tyaḍeḍ di lmusalsel, ma ca Allah, d tisṭuyin i teggid. Ura d aruḍ i teggid, yas-d xam, ma ca Allah xam. Wac tufid dayes rraḥet-nnem? Necc, normalement, iɛreḍ-ɣ aruḍ-inu tirin sport, matalan, am spadinat, Converse, srawer. La première fois iɛreḍ-ɣ falda, اللي هي الصاية. Awel merra iɛreḍ-ɣ-t, ra style-nni n tisira ɛawed tqaca di tisira-nni neqqar-asent necni pezpiẓat, i yeǧǧan iɛreḍ-nsent, qqaren-asen, iɛreḍ-nsent iqdimen, iɛreḍ-nsent aṭas mi teggen matalan, lamtisa di taddart. Xmi tiri yiwet lḥabt, tegg ṣṣut f cckel, qqaren-as tezpiẓaṭ. Wa tina ṣṣaraḥa ira wa zemmaɣ ad zays-nt uyax nhar amezwaru, ḥit ira ɣayi ikkes lmuckil. Amc ɣer faɣen-ayi iḍan x umezwaru. Maca men beɛd ufiɣ ixef-inu annahu uyaɣ mliḥ. Falḍan-i, zeɛma ṣṣaraḥa mliḥ, ḥit ixeṣṣa ɣanex tiri ij n lɛalaqa. Ixeṣṣa ɣanex tiri ij n lɛalaqa g lkustyum, am yax uma nzemmer nxdem mliḥ, tamam. S waṭas, Ikram. Tleḥceḍ-ayi, wallah lɛaḍim. Wac mri tufid aruḍ-nni ilaq-at di lwaqiɛ, yeɛni tzemmar Ikram ad zzays tɛic tudert-nnes? Wah, ṣṣaraḥa, ruxa leḥwayej-nni ṣṣaraḥa ɛejben-ayi. Ḥit men beɛd ufiɣ ixef-inu nnumeɣ akid-sent. Ira dima trajiɣ ṣṣbeḥ, melmi ɣa d-iṣbeḥ, xuma ɛawed ad bdiɣ tournage. À part l'ajwa, niɣ liḥsas-nni n lɛaila i nettḥissa g tournage. Yeɛni, dinni liḥsas-nni n costume amya, xmi ṭaḥeɣ ad yaḍeɣ qqan-ayi Mina, nnuba-inem ad tyaḍeḍ. Teɛjib-ayi lbas-nni, u karheɣ ci ṣṣaraḥa ad yiri g lwaqiɛ, ḥit zeg ij nnaḥya muḥtaram, u zeg ij nnaḥya n ɣnitsa, u zeg ij nnaḥya wis trata, yetɣima tafeḍ ṣṣaraḥa f yinem, ḥit tzemreḍ ad teqqimeḍ ṣṣaraḥa, ad tuyaḍ ṣṣaraḥa, ra tanefsit-inem tiri mertaḥa, yeɛni, tesqaḍ ci laqat ad tẓeyyer, laqat ad tedder, laqat ad tɛer, laqat ur k-id-tusi, laqat, belɛeks, manaya nniɣ-t g lmustawa zeɛma. U karheɣ ci zeɛma ad yiri d winna. In ca Allah, ma ɣa nessitim ad yedwer. Ij useqsi nniḍen i wetma Ikram. Netta d ddawr i teksi, ddawr n Mina, yeǧǧi-s n Refqi. Iǧan teɛceq ij uḥenjar di tcar, walakin baba-s ixs ad t-issemrec s ssif, ijjen iṭaḥ lxarij. Rubbama, yeɛni, iɣwa-t ṭṭmeɛ, uma taḥ lxarij, uma tafed ɣas agraɛ, uma tafed tsekkaz tinɛacin, tin ta. Yeɛni, wac nettat terfeḍ, tenna la, yeɛni, mamec neẓra di lmusalsal, tenna la, yeɛni, baba-s deg wudem, necwa-t i waca wanita, yemɣar xafi, niɣ ur t-ssineɣ, niɣ wa t-xseɣ ca. Wac nettat Mina, ad nsiwel x Ikram, yeɛni, wac tzemmar ad teg manaya di lwaqiɛ? Ad tini la, necwa-t i waca ssiyda wanita, ḥit ur t-xseɣ ca. Wah, zemmaɣ, بغض النظر, matalan, ad nini ruxan catta s yemma ad ayi-tessemrek, ad ayi-tini qa din ijjen ad tawid, matalan, winat, ad xḍax rrḍa n lwalida, zi ij nnaḥya, maca zi ij nnaḥya nneɣni ɛawed, ad ḥawreɣ ma amkan ad tt-sqenɛeɣ, ḥit Ikram Lḥijazi ɣas ij n adab liqnaɛ, ṭṭariqa s minzi teqneɛ yemma-s annahu ad teg lḥaǧt-a wa tettcaf ɣef nneɣni, fehmet? Maca zemmaɣ annahu necwi ad refḍeɣ ijjen wa t-xseɣ, nekk wa ẓriɣ ɛemmas amux tmanina. Ḥit mustaḥil ad ɛiceɣ ag ijjen i yeǧan wa t-ssineɣ. Tɛic dakis, tett dakis, fehmet? Yeɛni, qseḥ lḥal. Nessitim ad naf Ikram Lḥijazi ɛad di lmusalsalat nneɣni, ṣaraḥa, ḥit tetqen ij n ddawr, waxxa neẓra-tt li awwel marra di lmusalsal, tban-d ɛad tamezwarut, maca tekca-s ij n ddawr i d aɣ-iɛejben aṭas. Akid, wetma Xalifa, ɣas ca useqsi. Nca aseqsi i Ikram. Lmuhim, ad nsameḥ wa nara neṭṭef-it, nufa-s lfurṣa. بالعكس، صراحة، مرحبا، الله ودي. شكرا، شكرا، أتمنى مش فازل. Mina Ikram, wac g lbidaya, yeɛni, iqtaraḥen-d xem ddawr n Mina, wac ur ɣam ci taxewwuf annahu ur tnejḥed ci dayes, yeɛni, ad qqaɣ-as ayya, yemken ur ssiwḍeɣ ci tabrat-nni zun tnin ad ssiwḍeɣ. Wac ira ɣam lxawf zi manaya, niɣ la, yeɛni, awwel marra, u xaṣṣatan ttajriba tamezwarut di ttemtil, yeɛni, ad teḍher di ttelfaza, nniɣ-as la, ixṣṣa ad tḥaddaɣ ixef-inu, ixṣṣa ḥawleɣ ma amkan, yeɛni, muc ij n tebrat ad tessiwḍeḍ, ma tḥawleḍ ma amkan ad tessiwḍeḍ s ṭṭariqa aḥsen. As-tini ad geɣ tizemmar. Niɣ qqaɣ-as la. Wa huwa, nec déjà ɣayi ttajarib g lmesreḥ, waxxa zeɛma utqin lmesreḥ, wa innama g nefs lweqt dima ittas-ayi-d stress. Yeɛni, waxxa tiri g lmesraḥiya nhar-a, tiri ɣaneɣ jawla, tiwecca-ines g lmesraḥiya nneɣni, ittas-ayi-d nefs stress. U ruxa gi umi d ayi-d-barrḥen, nnan-ayi qa txedmed g ij lmuselsal, ataf ɣam yiri ij n ddur qqan-as Mina, ssinaryu. Qebleɣ bkul, yeɛni, s ij n lefraḥ, ḥit Ḥit qqaɣ-as waw, ɣa-y ijjen ccaraf d ameqqran annahu ad xedmeɣ di Tizi Uzzu, ad xedmeɣ Ṭariq Idrisi, yeɛni ijjen ḥajet tessefraḥ, ijjen tejriba, ijjen inat tfehmet. Maca di nefs lweqt, umi ra d-ggureɣ zi Lḥusima ɣer Nnaḍur, zi Nnaḍur ɣer Lḥeddani, yusa-yi-d ijjen ttaxewwuf, aqa-yi g ṭṭaksi, aqa-yi mtxewwfa, qqaɣ-as ayya mux ɣa d-baneɣ, ayya min ɣa ggeɣ, ayya wa ta, ayya wa ta. Maca men beɛd ufiɣ annahu mec aqa-neɣ din d lɛaila, yeɛni wa yetɛawanen. Din ljiran tɛawanen, aqa mux ɣa teggeḍ, tpripariḍ, aqa mux ɣa teggeḍ, tessiwreḍ, hata, hata. Yeɛni wa yetɛawanen, yeɛni ncekkel din ijj lɛaila taṣebḥant. S winni yusa-yi-d yeshel, maɛa lɛilm annahu nekk ẓriɣ, tfarrjeɣ, ttwariɣ annahu din usan lḥalaqat i yeǧǧan, maci ɣir lḥalaqat, les séquences-inu beɛda, ttwariɣ annahu din ci n leḥwayeǧ i yeǧǧan ata tusiɣ ktar, ata ggiɣ muma ktar, wa innama ggiɣ ci, tfehmeḍ, u xedmeɣ ci ktar zi min ra ssitimeɣ. Wetma Ikram, nefs taqriban aseqsi, walakin wac tɛiced llaḥḍa-nni n lmusalsal, ka annaha d lweqt-nni tidet i teǧǧid di lmusalsal, yeɛni wac tɛiced tidet qa-cem di lweqt-nni? Iyyah, ɛiceɣ-t, xuṣuṣan din rebɛaḍ lmanaṭiq i yeǧǧan ur tifid ci réseau, niɣ connexion, walu tilifun, tḥessed annahu vraiment tɛiced di lweqt-nni. U ṣṣaraḥa, ijjen iḥsas f cckel, surtout tafed matalan mura iɛedda-d ssanitin, tafed Qasem itraja biha, tafed ijj la séquence txeddem biha Siham ag Marzuq, cem tɣimiḍ x ijj uẓru niɣ x ṭṭwasi niɣ din tfarruj daysen, traji s ijj n ṭṭariqa, teqqaḍ-as waw, aqa-yi necc g ttamaninat, aqa-yi tɛiceɣ di ttamaninat, aqa-yi trajiɣ mermi ɣa d-yas ddur-inu, mermi ɣa d-yas Qasem, niɣ mermi d winat. Yeɛni vraiment, ijj liḥsas-nni aqdim zeɛma, waxxa ur t-ɛiceɣ ci, ǧǧiɣ-t n 98, maca di nefs lweqt ufiɣ ixef-inu annahu mec ɣir tɛiceɣ ttamaninat. Surtout s leḥwayeǧ, yeɛni udfeɣ tqemṣeɣ leḥwayeǧ, les accessoires, lmikap, d uraji. Neqqim di leḥwayeǧ, di waruḍ n raḥar, qqim kid-neɣ a wetma Ikram, ɛad ɣa nɛaqeb. Ad nraḥ ɣar Si Muḥemmed Buzeggun, netta i scénariste, ad aɣ-yessiwel cwayt x waruḍ n lmusalsal. Mani, mamec nẓar, wa qqimen ca bezzaf aruḍ-nni. Wac ssineɣ, wac aqa-ten ɣasen kur lmusalsal testeɛmalen-ten, niɣ mani s ten-tawyen? Ixeṣṣ ad tessen, ixeṣṣ ad nessen belli annahu itwari di kul lxedmet d lxedmet, aruḍ itiri ijj n ddur imɣa, ɛla ḥsab zi lmusalsal ɣar unneɣnit. Labud aruḍ ixeṣṣ ad yeɛkes, itsemma, lajwa n lmusalsal-nni, ad yeɛkes ccexṣiyya d ccexṣiyat-nni. Bennesba i waruḍ, labud neccin aruḍ n lmusalsal n Tebratin n Marzuq nesɣi-t. Din nuyuɛ twarid, lḥemdulillah, ɣar-neɣ leswaq aṭas di Nnaḍur, di liqlim am yekmer. Nuyuɛ x leswaq-nni n waruḍ aqdim, nufa aṭas n leḥwayeǧ d iqdimen. U dinni ɣar-neɣ neccin un stock ɛawed ka société, ka carika n lintaj, ɣar-neɣ, yeɛni, stock imɣa n waruḍ aqdim. Zi 9 snin, zeg wami ɣar-neɣ, zeg wami tuɣa dinni aruḍ, mi tuɣa nga Mimun, din aruḍ zi nga Adios Carmen, ɛawed rant d lfilm itɛawed d aqdim, illa aruḍ i d-nesɣa d jdid. Yeɛni, xseɣ a m-iniɣ belli annahu din ijj n stock imɣa n waruḍ aqdim aqa-t ɣar-neɣ. U annahu rebda, xmi qbel ma nebda lmusalsal, le costumier, wenni iteggen aruḍ, itas-d qbel s ijj n simana, niɣ 10 ayyam, itaḥ iɛezzu aruḍ, ikwa x leswaq d winat, ijemmeɛ-d aruḍ aqdim. Wa ɣ-teqqim bu aṭas n lweqt, ad nraḥ ɣar iseqsan i yeqqimen s tazzra, ḥuma wa nteɛṭar, x suytma d aytma i daneɣ-iḍfan di uccen radyu. Aseqsi nneɣnit, mecḥar i dawem-itawi di lweqt ḥuma tsaqam 30 lḥelqa? Aseqsi-ya ẓriɣ-t di ccaṭ i tenna wetma-tneɣ Ɛica. Bac ad neg, tsemma, neccin nxeddem jar zeɛma asewjad d winat, ḥseb 13 n simanat, amenni. Neccin nxeddem jar asewjad d uṣewwar. Fehmeḍ, i tira n scénario, cḥal tawi di lweqt? Scénario, tsemma, plus ou moins, yeɛni, ammud wammus, 6 chur. Ira tḥesbed. Iseqsan i ɣa iniɣ s umari, mamec nniɣ, aseqsi nneɣnit, wac Si Buzgu issewjad di lweqt-a i min ɣa yasen? Bien, بطبيعة الحال, ssewjadeɣ, li'anna cetta d lweqt di ssewjadeɣ i min ɣa ggeɣ aseggas d-igguran. Qa ssewjadeɣ ijjen uxarres, ijjen musalsal i ɛam d-yusin. Qa xeddmeɣ dayes, tkewwaneɣ lɛanaṣir-nnes, ik iwdan, ik xeddmeɣ. In ca Llah, siwr-aneɣ cwayt g ijjen lweqt tudrus, x simana d-itasen, di Tebratin n Marzuq. Ci ḥaja sqarb-aɣ cwayt ɣas drus, ḥuma ɣa ax-yiri tecwiq ktar ad t-nrajeɛ. Mi yeɛni lmusalsal wa? Wah. Lḥaqiqa xseɣ di min d-itasen, yeɛni ssimana d-itasen. Din ijjen ḍḍahira ɣar-neɣ di tendint rxu, weqt din nedda marra, Lmeɣrib am ikmer, weqt ɣar-neɣ di tendint-nneɣ din ḍḍahira min imma, wa huwa tirkninat-nni les extasis-nni, tfehmed? Teggen ccabab-nneɣ, tɛaṭan tirkninat-nni, lhelwasa-nni, tnuzent ɣer ttanawiyat, ɣer liɛdadiyat, imeḥḍan, wina. Donc, d wa d lmewḍuɛ i tsemma xseɣ ad t-nawleɣ aseggas d-igguran mara yecta. In ca Llah ya Rebbi. Ijj useqsi nneɣnit, rubbama ja nsiwr xas injin di lkawalis, walakin xseɣ ad as-teslam i aytmatneɣ daneɣ iḍfaren di live wala di ucen radio. Netta, kur lmusalsal itiri najiḥ, itari Muḥemmed Buzgu, wac wa itfekkar ca a t-ig ka kitab, amecɣer n ddiwan, a t-id-yessufeɣ ɣa yiwdan i umi teɛjib ad ɣan lkutub? Wah, nniɣ, amek ɛemmas wa xarṣeɣ, wa xemmes xariq, xarṣeɣ lfikra i d-yusin, tuɣa xseɣ, qqareɣ-as lmusalsal Mimun, a t-arreɣ d rriwaya. Wah, tfekkaɣ dayes. Belḥeqq bac ad ḍebɛeɣ itsemma les scénarios, ɛemmas wa d ẓriɣ, tfekkaɣ lfikra muhimma. Bnadem ad as-ifekker bcekl jiddi, tsemma kul musalsal a t-id-ssufɣeɣ d lkitab. Wellah lfikra, ṣṣaraḥa. In ca Llah. Nsitim ma t-nẓar, in ca Llah, u mamec ad aḥ cwayt ɣa aytmatneɣ di chat, mamec tseqsa učmatneɣ Ɛica, i tseqsan x inewjiwen wac yina waha. Neqqar-as nsitim ad ɣaneɣ irin inewjiwen nneɣnit, a sen-ig ljuzء wis tnayen i Tebratin n Marzuq, ḥuma ad nsiwer, ad nseqsa ktar aytmatneɣ i iran di lmusalsal-a wanita, niɣ di lfilm-a wanita, ad aɣ-ɛawden ra nitni ttejriba-nsen. Mara nsmun-d aṭas d aytmatneɣ, ad tafed wa ɣa-ɣ-tiri bu lweqt i ɣa nuci kur ijjen zzayes, din yini ɣa iceɣren, yeɛni, wiḍen ca k-ixirin, maci muckil, walakin nsitim a k-ixirin simana d-itasen in ca Llah, ḥuma nsiwer ktar, nseqsa ktar x lmusalsal d ttejriba-nsen di lmusalsalat-a, yeɛni kur ɣasen aṭas n ttajarib, walakin lmusalsal Tibratin n Marzuq ɣasen ijjen ttejriba nneɣnit. Amamec i tseqsa tawmat Karim Salam, wac tfekkared ad tegged ljuzء wis tnayen, yeɛni rubbama mkur lmusalsal, niɣ lmusalsal Tibratin n Marzuq, aseqsi-ya i Si Muḥemmed. Wa, cuf, lmuckila n ljuzء ttani, wa s-fhimeɣ, li'anna nec uriɣ ljuzء ttani n Mimunt. Li'anna wa ǧi bu neccin itrayin di manaya, wa daneɣ tucin ca. Uriɣ ljuzء ttani n Meɣriḍu, wa daneɣ tucin ca. Yeɛni, cu wa ssineɣ ca ma ɣasen ca n lfikra annahu ljuzء ttani wa t-ticcen ca, wala wa ssineɣ, zeɛma mini, bkul ṣaraḥa. Nsitim zi s tsawent ad aneɣ-ucen lajza wis tnayen, ḥit teɛjib-aɣ aṭas min itegg Si Muḥemmed Buzgu. U ad ɛawdeɣ ad iniɣ, tawmat Karim Salam, rubbama yessawar, ssineɣ ma yessawar x lfilm, ma yessawar x lbarnamaj. Neqqar-as cukran beɛda tfekkared-aɣ s useqsi-ya n ucrit i Si Muḥemmed. Amma lbarnamaj ad as-neg ljuzء wis tnayen, rubbama as-neg ḥetta wis tlata, ɛla ḥsab, yeɛni, agd lmucarikin-nneɣ, agd inewjiwen i kidneɣ itirin. Tḥawareɣ ma amkan ad mareɣ cwayt, ḥit lweqt tegga teṭṭaw, tazzer, Ṣṣaraḥa, wa nesxi ca zi aytmatnex i kidnex, inewjiwen, wara zi aytmatnex i darnex iḍfan. Wa ssinex, Si Muḥemmed, rubbama cnu cawar ameggaru i ɣa tinid, u nessitim akid a nẓar ɛad aṭas d lmusalsalat am Tebratin n Marzuq, a nẓar aṭas d lafkar, a nẓar. Ij useqsi d aneggaru, Si Muḥemmed Buzgu, wac, yeɛni, mara yus-d ay waḥed, rubbama yuca-c lfikra x ɣa tarid, ad tqebred, nix Si Muḥemmed itari ɣas waha, yeɛni, wa ikessi ca matalan ca n lfikra nneɣnit? La, wa ǧi tariɣ ɣari waha. Qqen lliɣ din iwdan nneɣnit nxeddem, wa zemma dari l'ensemble. Jmiɛ, yeɛni, xseɣ ad iniɣ. Lfikra, din beɛḍ lafkar itsemma, isixen zeg iwdan, tɛawaden zeɛma iwdan. Ma ɣa-nec, wa zemma, mara ufiɣ ca n lfikra taṣebḥant, dayes limkaniyat, yeɛni, nec zemmaɣ xas xedmeɣ, ad xedmeɣ, ma ɣa lla, itsemma c'est un plaisir, itsemma ad xedmeɣ. Wa ǧi bu udem, yeɛni, wa ǧi bu udem nus, zeɛma, bkul ṣaraḥa. Tqadac Si Muḥemmed, awar-nec aneggaru, idan xa ɣa tinid. Min ɣa iniɣ nec, ad iniɣ belli annahu iɛjeb-ayi lḥal aṭas, arami Tibratin n Marzuq itsemma yewweḍ ad isemma ad yeɛjeb i iwdan, yeɛjeb waṭas n iwdan. Xseɣ ad iniɣ belli annahu wa d ij n umnus yemɣa, belli annahu nḥawal ma amken negg ij n lxedmet taṣebḥant i ɣa yucen udem i Arrif-nneɣ, amec nniɣ aǧinna neccin nxeddem g ij n yiyyar, dayes aṭas n lmunafasa, g ij n yiyyar, dayes aṭas n ṣṣiraɛ, ixeṣṣ ad nessizdeg lxedmet-nneɣ, ad negg timesrayin tiṣebḥanin, maḥend tussna-nneɣ tarifect ad tiri ɣas ij n umcan, ij n wudem d aṣebḥan, di min itewqiɛen marra deg yiyyar-a wanita di tmurt-nneɣ. Tqadac s waṭas a Si Muḥemmed, nec beɛda ṣṣaraḥa tesqenɛed dayes lajwibat-nec marra di tucid, marra lafkar i ǧa ɣari x lmusalsalat, i di farjex lmusalsalat n Muḥemmed Buzgu, yeɛni tiri ɣari din iseqsan ma ɣa tin, ma ɣa tin, ma ɣa tin, walakin nhar-a yiweḍ ad ay-tesqenɛed x marra iseqsan i ǧa ɣari di raqer. Rubbama ḥetta d imḍeffaren-nneɣ ɣa yiri tesqenɛed-ten s lajwibat-nec x iseqsan i ǧa ɣasen di raqer-nsen. Tqadac s waṭas a Si Muḥemmed. Cma Ikram, ɛafwan, Xalifa, rubbama ɣam min ɣa tinid i tawmat Muḥemmed d aneggaru. Tawmat Muḥemmed, nqadac s waṭas, xas nessitim-ak isuraf ɣer zdat, kul aseggas, yeɛni, testmetɛed-aneɣ kul aseggas tawid-aneɣ-d ljadid, yeɛni, ntiri faxurin zzak neccin ka irifiyen, nẓar tɛalajed ci n tebrat, niɣ ci n lqiṣṣa, niɣ ci n ḥajet min xilal ttemtil, nqas ntiri lebda, yeɛni, nima kidek ruxa kul aseggas ntraja-c tawmat Muḥemmed, nessitim-ak isuraf ɣer zdat, ad tawḍed in ca Allah ma ktar, wa ad tirid di ssaḥa ktar in ca Allah, zi mi waxa aqq di ssaḥa, walakin ad tirid ktar in ca Allah. U nqar-ak ayyuz i cek, u ncekka-k s waṭas, u nqar-ak semḥ-aneɣ mara nɛeṭṭax-ak, walakin nec ira nferḥ s waṭas akid-k. U am xenna wetma-tneɣ Iman tedducid-aneɣ aṭas n nnuqaṭ, nesni-ten-d, yeɛni, x tawmat Muḥemmed Buzgu, yeɛni, mux iggu, mux itari, yeɛni, imxumbar i yufa ḥuma kit ad issiweḍ tibratin-ines min xilal ttemtil. Nqas ayyuz i cek u nessitim ma kina ad yiri in ca Allah gi ci n twara nneɣni, gi ci n jdid nneɣni in ca Allah ya Rebbi. Ad qadmeɣ wetma, ɛafak s waṭas, s waṭas. Ula nec iɛjeb-ayi lḥal umsawaḍ-a i jar-aneɣ. Tqadac a Si Muḥemmed, tqadac, temsafad kidec a Si Muḥemmed, ad neɛqeb ɣa Ikram, ḥuma nkemmer asdiya wanita. Ikram, aseqsi-inu aneggaru taqriban. Lmuhim, merwa di dɛaca. Aseqsi-inu i aneggaru. Min tufid yeqseḥ xam, yeɛni di lmuselsel, yeɛni min tɛiced yeqseḥ di lmuselsel? Min ɛiceɣ iqseḥ g lmuselsel? Min ɛiceɣ iqseḥ g lmuselsel, min Min xam d-yusin iqseḥ matalan? هو أنه la première fois xeddmeɣ. Tanit zi ij nnaḥiya. Amma zi nnawaḥi nneɣni, ṣṣraḥa, itas-d kulci yeshel, ḥit tafed lmuɛawana zi lixwan, amecɣer lmuxrij, amecɣer lkamiraman, amecɣer lcostumier, neɣ make-up artist dinni, neɣ la coiffure. Tafed lmuɛawana, déjà ɣasen expérience. Qqan-ak matalan testrisa ci u tegg ci ta. Amma ci n leḥwayej nneɣni, d lemliḥ. Ɣir ukan din ci n leḥwayej matalan amecɣer anẓa tesmeḍ, tiri tcem tyaḍ, farda, tyaḍ ca n wina tefsus, tiri ijjen tesmeḍ ami, rreɛca-nni tesmeḍ. Tanitin tiri ijjen tḥajet teqseḥ, huwa tṣewwar. Ḥitu ɛad ur nnumex ci liḥsas-nni ɣa tṣewwar gi tesmeḍ aṭas, niɣ reḥmu aṭas. Innama Rubbama ag lxawf, yeɛni, mamec tennid nnuba tamezwarut, ag lxawf, ag tigdi d tesmeḍ, xminni tmun tigdi d tesmeḍ, aqa yeqseḥ rḥar. G jjuɛ. Ikram. Xalifa, wa ssineɣ ma ɣam ca useqsi ɛad i Ikram. Ikram, ṣṣraḥa, lmuhim, iseqsan kulci d uci tenna Iman. Nec Ikram, sina teɛjeb-i deg ij n lleqṭa, ṣṣraḥa, teɛjeb-i deg aṭas. Umi ri deg qa izran, ṣṣawt, ma ca Allah, s izran, qas teɛjeb-i di ddawr-nni, u qas Ikram, yeɛni lbidaya, ma awwel gi ccaca n ttelfaza, wa innama, yeɛni, waxxa ur nban ci d awwel tejriba, walaynni ɛad, yeɛni, mara d-tanu cwiṭ ad tban, yeɛni, min lmeɛna tiri iḥtirafiya di ttemtil, u ma ca Allah, ssit ma tiri ṣura ɣer zdat, u tmenniɣ-as ad tḍher nnejma, in ca Allah, teqqim d nnejma di Arif, u zi ssnin tesɛun ad tebda tari lqiṣaṣ-ines, u ad tiri d lkatiba, u ad tiri d lmuxrija ma ɣer laqay. In ca Allah, wetma-tneɣ Xalifa, بارك الله فيك. Wawar-inem d aṣebḥan bezzaf, racin wetma-tneɣ Iman. Min d am-ɣa-iniɣ, ijjen liḥsas d aṣebḥan, zeɛma annahu ijjen ittasen-d iwdan qqan amwa, tessneḍ ad tinid izran, waxxa zeɛma ɣaneɣ ijjen ṣṣawt baciɛ nawɛan ma, wa innama, muhim, teg tizemma. Yeɛni, ntɣenna 4 n sswayeɛ di kuzina, ntɣenna cwiya mi xmi ntraja ṭṭubis, neɣ ci n ḥajet, tfehmed? Belxuṣuṣ di Arnḍana g Reqcur. Wah, Arnḍana ɣ-ddix izran. Wallah, zeɛma Iman, Ikram ɣas ijjen ṣṣawt, yemken twara ixef-ines, ay waḥed itḥekkam x ixef-ines bi annahu ǧi ci najiḥ, walaynni ṭṭaraf nneɣni, ida tɣa yiwc n lḥukm nican, nec zeɛma, u ma xezzreɣ zeɛma qqareɣ ma ca Allah. Yeɛni ḥetta ṭṭariqa. La, la, cuf a Xalifa, ɣas Ikram, mara trajid ṣṣawt ma am-iɛejb-ic, meqqar ɛemmas ad tɣenjed. La, ṣṣut-inu teɛjib-ay. Ṣṣut-inu teɛjib-ay, wa innama maci ar ddaraja-nni annahu matalan rad ncaf g ixef-inu qa d lmuɣenniya, ad ḥaḍ ṣṣufuɣ xedmeɣ vidéo clip, niɣ ad ɣenniɣ, niɣ, tfehmed? Niɣ ad kcem s ɛawdeɣ weqt n aṭas, niɣ la, twara annahu ɣa ijjen ṣṣut nawɛan ma iǧǧan ad ḥdajeɣ ixef-inu, niɣ lmesraḥ, niɣ ci n ḥajet tameẓyant, am ccɣel la séquence-nni xedmeɣ. Amma xu ma ɣenniɣ gi ci n ḥajet, qa ur dak-tt-fkiɣ. Zeɛma ad yiri. Zeɛma ad yiri zi ssetta, in ca Allah. Ḥit ɣa ibu ci n ṣṣut i yeǧǧan gi lmustawa-nni annahu ad ɣenniɣ d lmuɣenniya. Tfehmed? Yeɛni, qqareɣ ɣa ijjen ṣṣut bsiṭ i yeǧǧan tsellakeɣ zzay-s, sawa gi ci n film, niɣ musalsal, niɣ gi les scènes n lmesraḥ. Tfehmed? Yeɛni, ur tḥeggreɣ ci ixef-inu ar ddaraja-nni. La, la, tura zeɛma ad yiri Ikram zi ssetta, ma ɣa la, bnadem ɣir ad yiri meqtaneɛ zi lḥajet-nni iteg, u ad yiri teɛjib-as. In ca Allah, yeɛni, ḥaja mara teɛjib-as. In ca Allah, Ikram, ad qadacem s waṭas, ntcekkar-icem aṭas x lweqt-nnem i daneɣ tucid, d uraji-nnem i daneɣ trajid, ad qadacem s waṭas. Awar-nnem aneggaru i lbernamaj. Awar-inu aneggaru i lbernamaj, tcekkareɣ Radio Uccen, tcekkareɣ cem a Iman, tcekkareɣ učma-tneɣ Xalifa, tcekkareɣ lax i yeǧǧan ɛad ur ssineɣ ci min yeɛna. Tcekkareɣ lmucahidin i yeǧǧan ttesran-aneɣ, tseqsan ra d nitni. Ṣṣaraḥa yeɛjeb-ayi lḥal ḥit ḥḍareɣ akikum nnhar-a, waxxa zeɛma expérience niɣ ɛad wa ssujdeɣ min ɣa iniɣ niɣ winat, wa innama ssiwreɣ spontané, tfehmed, ssiwreɣ ɛadi. Wa min d am-ɣa iniɣ, in ca Allah. Ahem ḥaja, Ikram, bnadem, أهم حاجة إكرام، xmi nessawar ɛadi, mara tessewjded min ɣa tinid, tiri cwiṭ qqaren-as لغة الخشب، walakin mara tessiwred ɛadi, bnadem itiri ɛadi, ad tiri yaḍez g ixef-nnes, u itiq g ixef-nnes min iqqar yumen-it. Amma mara tessewjded, qa amec ɣir tqelladed waha, niɣ tḥefḍed waha. Ṣaḥiḥ, manayni. Manayni min dax ithemman, ithemma wenni d ɣa ijawben direct, yeɛni kulci d aseqsi ijaweb direct bidun ma ad ixzar di tewriqt. D manaya ḥit ad tafed tjawbed s wur-nnem, yeɛni s lḥaqiqa. Tqadacem s waṭas a wečma Ikram. شكرا، تحياتي. Bac tqader wečma-tneɣ Ikram s waṭas, u ssitimeɣ tisuraf ɣer zdat, u qqareɣ-as شكرا، شكرا, nefreḥ s waṭas x tɣimit-inem akid-neɣ, u nessitim ad tiri nessiweḍ walaw cwiṭ tixmina iǧan di Tibratin n Marzuq, di lmusalsal n Tibratin n Marzuq, nessitim ad tiri Mina, yeɛni Ikram, tṣeḍɛa-kem Mina min teɛna, yeɛni uca-kum aṭas n nnuqaṭ iǧan tɛellaqent s Mina, u neqqar-as necnin, yeɛni, ur nesxi ci zdag-m, ur nesxi ci s lḥadit akid-m, amux nessawar dakken s ij n lɛafwiya, yeɛni umi tusid, tqebred akken ad teqqimed, neqqar-as شكرا بزاف بزاف, u nessitim tisuraf ɣer zdat, إن شاء الله. U neqqar-as dwar nneḍni, ac menna f gici n ḥajet nneḍni, إن شاء الله, wakken ad tiri, ad nefreḥ s waṭas, melmi ma qa cem akid-neɣ, u qa nẓar Ikram daɛen necnin usurif ɣer zdat, ad tiri d necnin ad nefreḥ s waṭas akid-s. صحيح، وشكرا، وتقاديغ-ckum، وإن شاء الله مرة أخرى. Ad qadem wečma Ikram. Tidet wečma Xalifa. Wečma Iman, newweḍ-d aneggaru n tɣimit-nneɣ, nessitim, naɛam, triɣ ma Iman, Iman? Newweḍ aneggaru n lbarnamaj, wa nemsafaḍ. Wa. Yalla, zid. Ṣafi, nemsafaḍ deg aytmatneɣ, s aytmatneɣ, neqqar-asen شكرا x uḍfar-nkum, شكرا x umɛawen-nkum akid-neɣ, ḥuma akka tcem iseqsan inebjiwen i kum d-newwi, d awmat Muḥemmed Bumezgud, wečma-tneɣ Ikram Lḥijazi, yeɛni, i kan iqqimen deg tɣimit n wass n nhar-a, u ḥawlen ad ssiwren, u ad ssiwḍen, yeɛni, min itewqiɛen di musalsal Tibratin n Marzuq, amux tenni wečma-tneɣ Iman, amer qima yemken ad yiri amer s id-yeggan, wala ad tiri g ij n tɣimit nneḍni, ag inebjiwen nneḍni jdid, itɛellaqen s nefs lḥajit, u neqqar-asen i aytmatneɣ, s aytmatneɣ, lebda netqadac-um x ttecjiɛ-nkum, x ddɛem-nkum, ḥuma akka ad nadi wa ad nucem akter, neqqar-asen, ntija-cum di raman d rehna, ad tṣebḥem ɛla xir, إن شاء الله. Ad tqadacem wečma Xalifa, u tqadasen inebjiwen iǧan akid-neɣ, tawmat Muḥemmed Buzgud, wečma-tneɣ Ikram Lḥijazi, tqadasen s waṭas x inebjiwen-nsen i ɣaɣ d-ggin, niɣ rami qebren akka xirin di useddi-ya, wanita n tḥajit n temɣart, i d ixsiwren x tḥajit n Tebratin n Marzuq, ad qadakent, ad qadawem suytma d aytma d aneɣ-iḍfan di uccen radyu. Rajat-aɣ ǧirt n lexmis, ag ca n lmewḍuɛ d jdid di Mikru Yaẓem. Ad qadaknint, ad qadakum. إن شاء الله, ad tiri lḥelqa wis 2 di Tebratin n Marzuq, ssebt d-itasen, ad qadawem u ntemsafaḍ.